ya kesi muske James Elvis Omaribongwae litukulia lero nigatara chia mate ao ime ye bunge ya kitutu cha South esanyara kabaga kuchiremia kubwatakana amo nogo sirerigwa kwa bamwe abo ase etaro yaye asemigeyo ya matanga musike Ongwae nigasegeta egekuro gosokoboria kwa mugusigo cha muna kubwatirana bunenjira yamo yo kwegendereria ase chinjira ao munagutumanya mulikito Daniel Ontiri ase lituko lia kabererero yo kabero mugavana we county ya Kisii umuske James Omaribongwae nigo agendereria koremia chia mate ao chiria chia sirigwe na bamwabo ase mapema rero Ongwae aikire na ase bunge ya Kitutu cha South asensemo ya Mosocho ikinyero ya soko asumuiga urenge wa matanga bokomenia Nyagusira Francis Ongoto oyiboigo ikirenwa na bwatani kurwa chi sector ao boiga bairi na basani ba Nyagusira twawe kirasa mabokao ukwana chinga kicho Ongwae nigo hamate ba Nyagusira ko bumuga kuringi bumukia wanje Tomorembe na komenta nayo oteba osiririo mosanyo ime. Francis was a great friend of mine. Musani oliba tangu musani bwenkoro ekiagera kana renge na inchena rengo mone bwa bali mu Kenya yonsi ngima over 20 years ago omongwano yoga no ali komenya Nairobi twali komenya ali go chonkwania onye ndiale ngimo na ngana batenga mido kitwa koletenere asense mwende nigakwanira obuya bomugusi go chamo na gukwana niliogie limo na mono chinga kia maberera hage siasa hagendrete gukina bosio bobochori bogocha abagitutu nkyanya bomu na indi urare amangana abagitutu je bonta kubasomera nyama ya chiro lino gusontata naye munyabiasara gaiga mate gaiga nyama ya chiro ali igere ngatuchamo indu turagwatani omugusi gwenze sai kapaka nonye paka nonye sai paka nonye Nyamira kyano nabagetutu mbale Nyamira oyale ngenga tuchamo tugwatani abagusi ba minto bonsi sibaika eliyegere engaki 2027 munego ikakwanya ngabagusi otoleamo anto gukwana buno muntu oyomo eliyegere none so kuikaransa none mese ina lyo muntu ora ikaransa mese nando ko masikani gusona ukwanira libaga lie kanisa asogotoria chinkoro na gosirio bosalia ase binyoro tebuna chikanisa nchibwenete gosirwa egetambokero abarayi bande boigo babwatesia na komoko boko ase mirima akorete miyake magendero chinga kialinga abisi oteba naye ankorenganigwa n'oburayi bwabono. This church has helped us very much. Ne robuna gaiga musocha abantu abange basomire gaiga kurwa omunya ko Dr. Nyonka bweko monyene paka abantu bonse paka Richard na kero omuntu ne kanisa ya tokonye not only in the church but also in the schools and in health services. Chenko basaba mogenderere go tokonya na ende monte belie mu bishop wo minto kera bo yansaro goraiga gesoni momotebi no tware ngana ntu amutu amubuli ngagenderere gokora the developments wagendeleta gokora. Na tunakushukuru kwamba uliweza kujua Mzee Ongoto kwa muda mrefu na leo hii kweli umethibitisha ulikuwa unampenda kwa kukuja kwako. Nkurubo derigeta seni kiagetembe kuriga se kaunti ya Kisii letere nengor kwa Daniel Ontiri.